Estoy cansado de siempre comer zanahoria. Yo estoy cansado de siempre comer pasto. Y yo cansado de comer siempre carne. Si mañana mi única comida es zanahoria, me tiraré de este abismo. Si mañana mi única comida es pasto, me tiraré de este abismo. Si mañana solo como carne, me tiraré de este abismo. Al día siguiente, Hoy solo comí zanahorias. Adiós para siempre. Yo hoy solo comí pasto. Ahí te voy, Diosito. Bueno, yo aún no comí, así que me comeré al caballo y al conejito, y luego ya veré si me tiro.